Le vawisun chu kuva bil tieng bawkin video hei siem nawk ei tiu ve. Hmasaka ka hung suklang tang khan vawisun hi hieng lai hmun hin kuva bil vatin ka fe a. Lo damdawia ka kapna hnunghai, hmun phi der, naulai derhai ka zu vat nawk a, Pathien zarin hi nisa khawm a lan sang khawp el a. Inhma takin ka zuk zo thei a. Lawm khawp el. Hi 2022 June thla phun a nih a. Kum 3 a la ni tling, a la tling naw deu a. Ana chu kan kuva hai hi dung neka inhnuoi hi an um ta meu naw a. A ṭhen pakhat pahni bak chu dung neka inhnuoi hi um ta naw a, hnuoi hin invak thei ta hi. A suknam khawm Pathien zarin kan suknam hne bawk a, dung nekin an insang phur an ta. Kum 2 kum 3 zo a chun chu par hlemhai khawm an thlak ta khawm beisei um a ni hi. Pathien zarin an ṭha nuom khawp el a ni hi. Hieng lai hi kung 1600 chau kan phunna a nih a. Pathien zarin an ṭha thei khawp el a nih. Chun kan huon hi an sang a hi. Kan khuohai, kan venghai, huon tharhai khawm a hei inlang sun nuol a hi. Hieng tieng pang hrap a huon nei phawt chu a hei inhmu fe vawng a hi, an huonhai le an ṭuhai. Chun hieng laihai khi huon vawng a nih a. Huon thar, rubber bil thar dam, kuva bil thar dam a ni leiin, duthusamin an la inlang thei naw a hi, kum 2 kum 3 dam, kum 1 chau dam an ni lei khan an la zuk inlang thei naw a, hla khawp el a hi, ka phone a fie naw bawk le. Chun hi tienga a dum ruilna tieng tlang tienghai khi Tamenglong tlang, Manipur a ni ta. Keini hi lai, a kawk hrupna phai, a hring dupna lai sunghai hi kan ram, Tate ram a nih a. Chun kan ram hi, huon hi, 70% vel hi huonin kan suksip ta. Kan ram hi ram ruok hi vang ta khawp el a nih. Hi tienghai hi rubber bil a ni ni ngai. Chun hieng laia kan kuvahai hi 2020 kuma kan phunhai khawm ral khing tieng pang khin a um a. Hmasak khan ral an thawn ka zuk lak a, tuhin ei zuk lak nuom a. 2020 kuma kan phunhai ieng ruol ruol am an ni ta tihai khawm a hmun takin ei hung suklang ding a nih. Le tung nei kai pei ka ta. Hai, en inla kan kuvahai ṭha thei khawp el a nih. Ṭha vawng a nih kan kuvahai. Tienghai khawm hi an suknam vawng ta. Hi lai khi ni a, a bil a hlui met 2020 kuma mi a hmun ei tlung pha le ei hung lak nawk ding a nih. Khi ta ka hung maksanna, ka hung umnahai kha hi tieng pang hi ni a. Hi tieng pang hi 2022 kuma mi kha ni a. Ka tuhin ka hung tlung ta a. 2020 kuma ka phunna hmun ka zuk tlung ta hi. Ei lo hmu nuom le hi zawngṭahai hi. A round-in zawngṭa kan phun a hi, la ra naw deu a nih. Chun hieng lai hin agor, a side-a hin agor kan hei phun a hi. Hei lut ei ti le. Hieng hai hin a ta. Va. Par tep tep. Hieng hai hi kum 5, kum 5-na hmel hmu ni ta. An la par naw deu hi. An insang tak khawp el a nih. Vai chu par lem a lo tla an ta te. Ama khawm hi par lem lo tlak te. 2020 kuma phun hai a nia hi. Ama khawm hi par chi te lo um a nih. Par lem an lo thlak phur ta hi. Ngai. 2020 kuma mi nia hi. En ro le. Kuva hi en luk tawl le. Ei en nuom ka beisei a. Kuva en luk naw hai chun ei en nuom naw khawm chu a ni thei khawmin kuva hun thua kuva a fak zawng tum hai, kuva inhniktu hai ta ding chun, kuva bil inhniktu hai ta ding chun en nuom a um el la ti leiin ei hung lak a nia. Hu tieng hai khu chu zu tum ta nawng ka ta. Kan huon hi, hieng lai hmun hi a lien ve a. Bu tin li hmun bawr ding a ni leiin. A renga hi fang suo chun tak a. Hi side hai hin agor kan hei phun a. Hi tieng pang hi midang ram a ni ta a. Hi lai hi keini kan ri ni hi. Zawngṭa le agor kan phun na na hi. Kan ri ni ni. Hi agor phun a. Agor hai khawm an lien ve te. Le khang chen kha kuva bil vawisun ei hung lak thei ni sien la. Le hi tawpna taka ding hi ka naute ta dingin, ka naute Zoparmawi ta dingin vaber tui ka huon vatna a mi ka hung lak pek a nih. Ngai. Serthlum a sir hai hin ka zuk phun a. Serthlum hai khawm a ra te sing an um ta ni. Ngai. Hi va hi muolhoi. Lama mi na hin tieng hun kuva hlawm te ka zuk phun sa bawk a, an la chin a. Na chen chun raw se.